«Аяс» студияның концертке халғанҷы тимненістері парча. Ортын группадағы хызыҷахтар балеттегі чіли азы холларын орта паза сіліг тударға кӧнікчелер. Ӱгретчінің прай чахығларын сеткіп тыңнапчалар, чахсы толдырарға кӱстенчелер. Кемнің маңат киліспинче, студия устағҷызы, балетмейстер Фаина Киштеева ӱгренҷізінзер чағын пастырып, сах андох тӱзедіп одырча. Аның холында тӧрт группа, 80 кізі. Ол теелбектенерге хызыҷахтарны 4 частығдаң алып пастапча. Анаң оларға 18 часха читіре студияда араласар оңдай пирілче. «Аяс» чайаачы ӧмені Фаина Киштеева 23 чыл мының алнында тӧстеп алған. Пӱӱн аның холында хызыҷахтар ла, че тоғысты ол оолахтардаң пастаан. Минің оолағым, Евгений оолағым, андох пастаан, ниме, теелбектенерге, уғаа чахсы, ниме, хайди тигі, чоохтапчалар, растяжкалығ палалар полған. Мин сағынчам, аның, ниме, тоғызы прямо салымнығ, кӧріндіре. Пістің мында, ниме, Семён Прокопьевич Кадышевтің адынаң кінінде піс хада тоғынчатханнар прайзы аны чахсы пілчелер. Минің мында пу Фаина Ивановназар, пу «Аяс» ансамбльзар чӧрген паза хызыҷағым Алина. Тоже уғаа чахсы теелбектенерге ӱгрен полған. 1995 чылдаң пеер Фаина Киштеева кӧп олғанны ӧскір салған, оларнаң теелбек салар узын тыыт салған, пірезі ӱгретчі чолын таллап алған. Кӧзідімге, Марина Мистрякова пӱӱн Фаина Киштееваның оң холы, ікінҷі балетмейстер полча. Ӱгренҷілерінің кӧбізі «Кӱн сузы» теелбек ӧмезінде араласча. Позы Фаина Ивановна «Кӱн чахайағы» ансамбльзар теелбек саларға 7 чыл чӧрген. Хореография училищезі соонаң Кемеровтағы культура институдын тоосхан. 1991 чылдаң пеер республикадағы культура туразында істенче. «Аяс» студиянаң хада Россиядағы улуғ городтарда, пасха хазналарда, ол санда Турцияда, Нидерландыда паза пасха даа чирлерде пол килген. Аймах улуғ марығлардаң ағылған сыйыхтарның саны чоғыл. Пӱӱл студия устағҷызы тоғылах чазын толдыр салды. Ағаа чарыдылча «Аяс ікінҷі олғым» концерт. Ол 21 октябрьда 16 часта РДК-да иртер.